e byenveni pour en lot progranm Tet a Tet. Resaman Sesel in ganny li en nouvo Komisyoner Lapolis apre ki Msye Kishnan Labonte in pran son retret. E ozordi i fer mwan en tre gran plezir pour akey dan nou stidyo Komisyoner Ted Barbe, zisteman pour elabor en pti pe son plan travay swivan son lapwentman. Komisyoner, bonswar, felisitasyon e byenveni dan progranm. Bonswar Patsy, mersi pour envit mwan. OK, en plezir parey mon dir. Avan ou vin Komisyoner Lapolis, ou ti deza depite, byensir, avek 21 lannen leksperyans dan lapolis. Dan ou prop analiz, eski lafors lapolis in fer progre, annou koz lo sa bann dernyen 5 an? Donn nou en pe legzanp, si wi, eski in annan progre? Bon, i annan ups and downs sirman dan lapolis. I annan bann letan ki i annan bann botan, apre i annan bann letan ki pa neseserman botan. Me i annan en bon pe keksoz ki'n ganny fer, si ou le, lo kote lantrennman. I annan en bon pe lantrennman ki'n ganny fer pandan lannen 2018, 2019, si ou le. En bon pe pei ki byen avek nou, ki nou annan bann lyen policing avek, in ed nou en kantite. In terms of bann deplasman, sa letan ti posib, en bon pe Seselwa in al train en pe partou, si ou le. Apre sa i enn bann bon keksoz. Apre i annan osi unit ki'n ganny formen, si ou le, pandan sa bann letan, bann unit ki pa neseserman ti aktiv, parey FCIU, ki en unit ki pe fer otan progre tou dernyerman la, sa osi in ganny, si ou le, reviv en pti pe pandan letan ki mon'n la avek Commissioner ki'n sorti. Epi osi, si ou le, an zeneral, nou'n atrakte en bon pe gard, si ou le, dimoun ki'n zwenn gard, bann aplikan ki annan bann nivo liniversite, ki'n zwenn dan bann unit spesifik, e sa i, si ou le, pour demark en pti pe, pour mwan dir en pti pe lo kwa ki en pti pe pozitiv ki'n arive. In toudmenm annan bann kote negativ dan lapolis. Resaman nou'n tande, anfen, i en lensidan izole, me selman nou tande en konstab dan lapolis, anket pe fer, byensir, ki'n annan relasyon seksyel avek en miner, ki zisteman i gat limaz lapolis. E sa i annan tanzantan sa bann komanter koumsa, pa neseserman relasyon seksyel, me bann lezot aktivite ki nou pou dir zofisye lapolis pa devret pe fer. Ki mannyer ou'n vwar sa bann defi? Wi, be in arive dan lapolis, in arive partou, en pe partou, si ou le, me dan lapolis, si ou le, bann keksoz koumsa pa devret arive, ouswa i ti devret en one-off, me malerezman, nou'n gard in fer en bon pe, in met zot dan en bon pe sitiasyon kot in tarnish en pe nou zimaz, si ou le. E tou sa bann keksoz nou pa'n les ale, si ou le. Nou'n pran aksyon, e sa ki'n arive la tou resaman, i en keksoz ki pa devret arive avek en gard, akoz gard in etidye sa bann keksoz, zot in pas dan lekol, zot in asiste dimoun ki'n dan problenm, zot in asiste manrmay ki anba laz, zisteman, e i pa devret sorti en keksoz from lapolis. Akoz lapolis i annan tou sa ledikasyon, si ou le, dan sa bann domenn parey. Me parey mon dir, nou pou pran aksyon neseser e pou ganny investigate parey nenport ki case i ganny investigate, e son disposal Ankour parey larestan. OK. Zisteman, rol lapolis, anfen, i annan sa kote mentenir lord e lape, me osi parey ou'n dir, kontribye dan elev standar moral e etik dan pei, e sa mo respe, lentegrite, lontan nou dir dimoun ti per zofisye lapolis. Pa per akoz zot ti pe vin batonn dimoun, me selman ti annan sa respe, letan ou vwar en zofisye lapolis, i annan en fason ki ou, en sitwayen, ou ti pou konport ou. Me konmela i tou lekontrer. Lapolis pa ganny respe. Mon pa pou dir tou, mon pa pou zeneralize, me selman en gran parti popilasyon. Ki mannyer zot pou travay en pti pe pour esey relev en pti pe sa kote? La en defi ankor ki nou bezwen pran ka avek. Wi, i annan sa, kot en pti pe respe in ganny perdi, kot dimoun i pa neseserman get nou parey sa bann dimoun ki zot kapab met en trust ladan. E nou pou ranvers sa, nou pou ranverse definitivman. Nou lapros policing ki nou pou pran, ki nou'n deza konmans fer serten keksoz dan sa direksyon, i pou sirman rebuild trust piblik. I pou two-way traffic, i pou nou, premyerman, bann gard annan respe ek zot lekor, kot nou bezwen annan sa bon demeanor, nou bezwen get nou menm nou en pti pe avan nou go out there. E sa i enkli depi ou resanz lo ou, ou'n sanze, ou bezwen byen, e apre ou konportman dan piblik, etsetera. I pou en two-way traffic parey mon'n dir zisteman, e nou pou met lanfaz lo la. E mon kontan mansyonn, parey lezot in mansyonnen, lantrennman, nou bezwen refer en pe, nou bezwen refresh. Sa ki vini nouvo, i pou ganny met azour avek kwa ki nou bezwen dan lapolis. E sa ki in terms of respe, discipline and everything. E sa ki la, nou osi annan nou progranm training pour refresh. Bann progranm 2 semenn ki ale pour 2 semenn, pour refresh en pti pe lo kwa ki nou'n aprann, zis remet nou azour avek sa ki nou konnen, e fer sir ki nou pratik sa ki deza dan nou sistenm. Epi nou osi pran bann training ki pou ale ziska, par egzanp, leadership. Leadership, akoz nou bezwen toultan pe build up lo lekel ki pou take up bann diferan pwen stratezik dan lapolis, bann diferan pozisyon, e osi up to the Commissioner of Police. A lavenir, nou bezwen konmans mazin. Larelev. Egzakteman, nou bezwen travay lo sa succession plan all along, throughout. Sa zafer, se en dimoun ki fer en keksoz, nou bezwen do away avek. Nou bezwen annan dimoun ki pou ranplase. Pou ranplase demen, me osi pour nou bezwen annan dimoun ki si sa enn ki konn fer keksoz pa la, i annan en lot ki spesyalize, ki take over, pour nou pa met okenn retar dan okenn nou bann plan travay ki nou annan. Ou'n mansyonn lapros policing pou diferan. Ou konnen, pti kominote Sesel, nou toultan annan serten defi, tou dimoun i konn kanmarad, tou dimoun i fanmir, parler, i annan bann pti faver, bann keksoz ki ganny fer, ki nou imen, apre tou, i arive. Ki kalite lapros ou pe dir ou pe vin avek? Nou kominote i pti, wi. Selman policing se policing. Nou'n sermante pour nou met o defi, even si ou pe travay, si ou fanmir ki involve dan keksoz, ou bezwen kapab sirmont sa bann, si ou oule, bann laspe emosyonnel, ou bezwen kapab do away avek sa bann zafer e fer ou travay. E se ler ou nou pou fer bann keksoz koumsa ki dimoun i get ou, i vwar pour dir sa dimoun i en dimoun ki konn son louvraz, ki konnen ki i pou fer, ou konpran? E dan nou policing plan ki nou annan, i zisteman nou pou travay en pti pe lo sa community policing ki nou pe fer, ki pou vin labaz nou travay toulezour. E sirman dan kominote, i annan nou fanmir ki around, annan zanmi ki around. E nou, nou pa tro enterese avek fanmir, zanmi. Nou louvraz, se en louvraz ki mars drwat, ki tret tou dimoun parey. Se sa. Ou bann zofisye pe konpran sa mesaz, ou annan bann enteraksyon avek zot? Wi, zofisye i deza on board pour sa progranm travay. Annefe, si ou oule, mon a koz en pti pe lo la, mon'n koz otan lo la, me selman mon a dir, i en proactive policing approach ki nou pe pran, kontrerman avek reactive. Reactive i la, li parey nou dir. Reactive se a keksoz in fini arive, ouswa i pe arive la, ou bezwen deal avek, ouswa si in fini arive, ou bezwen fer deteksyon, fer lanket pour detekte. Whereas proactive, i annan kat pilye ki tenir li. Proactive, premyerman, i annan sa ki nou dir location, ouswa place-based, kot sa krim i ganny komet, ouswa sa landrwa kot krim i prone pour arive, e ou fer sa geographical, sa analysis, kote sa landrwa, zisteman, kot i ete, ki ed ou pour fer sa ki nou apel hotspot policing, kot problenm i ete. Apre, ou fer ou analiz pour ganny ou, ou fer ou crime mapping, ou vwar egzakteman, ou annan en map, ou vwar kote ou bann krim pe ganny komet. E apre, ler nou fini sa, ler nou fini etabli sa, nou al lo lot laspe ki person focused. Person focused, zisteman, i montre, i fer ou vwar lekel ki ensiste pour komet krim. Lekel sa group dimoun ki komet krim. E ou bezwen apros sa bann group dimoun, ou bezwen fer zot konnen pour dir sa ki zot pe fer i mal. It sounds en pti pe sa, me we have to do it. Ou fer li konnen pour dir si i fer sa keksoz, i pou ganny deal avek. OK? Apre, nou annan problem oriented. Problem oriented, zisteman, i montre ou en pti pe kote sours sa problenm i ete. Akoz sa, sorry, akoz sa problenm i pe ganny arive. E nou, nou bezwen deal avek sa koz e fer sir ki nou met anba kontrol. E tousala, apre, nou al lo sa ki nou apel community policing, community oriented policing. E la kot ou al etabli sa partnership avek diferan stakeholders dan lakominote, Parey lontan ti annan district team, nou bezwen reviv sa. District team ki involve son DA, ki involve bann lezot stakeholders parey bann NGOs, bann business partners ki dan kominote, ouswa dan sa rezyon kot ou pe police. E ler ou anmenn tou sa dimoun on board, se i ed ou pour ou fer en pti pe resers ansanm, se gete akoz si i annan serten problenm, akoz, dizon, i annan serten distrik kot dimoun i gather ilegalman pour zot fer bann keksoz ilegal. Ou konnen, bann tranzaksyon ilegal. Rode akoz sa problenm i la, kwa ki pe fasilit sa bann dimoun pour gather. E ler ou'n fini analize, apre ou devise, lapolis ek son team, ansanm avek the partners, zot devise bann diferan response, kwa ki ou pou reponn, e lapolis pou reponn li dan son mannyer pour li. E ansanm avek sa kominote, nou devise ki mannyer nou pou atak sa sitiasyon. E ler nou'n fini fer sa, nou bezwen go back to the table pour nou zisteman vwar kwa, ki mannyer nou'n deal avek, ki mannyer nou aksyon in ganny fer, e ki reaksyon nou'n gannyen, e si in pozitiv, e si pa'n successful, akoz, re-go back, e tou sa bann keksoz ki bezwen ganny minite, e tou dimoun i bezwen aksyonn. Msye Komisyoner, mon a zis enteronp ou en pti kou la. Pa ki mon anvi et negativ, me selman a sak fwa ki nou annan en nouvo komisyoner lapolis, sa laspe proaktiv in monte, nou'n vwar kekfwa in marse pour en pti pe letan, apre ou a dir keksoz i retourn a zero, parey nou dir, nou still reganny bann problenm, nou still vwar lapolis i vin reaktiv olye proaktiv. O nouvo, parey mon dir, dan sa pos komisyoner lapolis, kwa ki ou krwar pou diferan avek this time around? I pou diferan, li. I pou diferan akoz nou komitman i bezwen en pe plis, si ou le. Apre, parey mon dir, nou bezwen take stock kwa ki nou pe fer e re-go back, regete. Tanzantan i bezwen bann check pour nou gete kwa ki nou pe fer, lekel ki pe fer e lekel ki pa pe fer. Sa i enportan. Nou bezwen annan sa bann, bezwen be reflective lo kwa ki nou fer toultan. Checks and balances, tanzantan. Yes, nou bezwen annan, apre nou bezwen mentyen sa kontinite. OK. Nou bezwen fer sa. Mon konnen, souvandfwa, ou konmanse parey ou'n dir, apre i tant pour li. Be ki nou pou fer, sa dife i bezwen alimen, i bezwen kontinyelman alimen. En pti dife, en pti dife toultan i bezwen la alimen, akoz si ou alim enn gro, either i bern tro bokou, i fini, steam i ale, ouswa whatever. En pti dife, pour ki li sofe tou kou, i pe ganny sa heat pour li bouze. Selman parey ou'n mansyonnen, i annan move lagrenn dan tou landrwa, dan tou lorganizasyon, i annan bann move seeds, parey nou dir. Ou pe al fer restriktirasyon, mon konnen ou predeseser, li, ti annan bann zofisye ki ti fer retournen, bann ki ti'n swa ganny pouse dan lapolis oubyen ki ti'n pran retret. Ki mannyer ou pe al fer ou restriktirasyon? Eski pou annan restriktirasyon? Eski ou pe tir bann move lagrenn? I pou annan restriktirasyon, definitivman, e dimoun, wi, nou pou annan restriktirasyon, e sa ki dimoun pou bezwen accountable pour sa bann keksoz ki zot fer. E sa ki pa accountable, ler ou nonm mwan bann move lagrenn, ki pa fer son bann keksoz, i pou bezwen accountable pour son defayans, et cetera. Si i neglect serten duty ki pa neseserman akseptab, i pou bezwen reponn son kestyon, e sa ki pa fit in, ki pa pe al an avan avek larestan. Nou pa pou kapab les li retourn, I mean, pour larestan deryer. E whoever you are, ki ou pozisyon, nou pou bezwen pran aksyon neseser. E if you do not belong to the force, then you might as well les sa ki anvi travay, travay. E sa i lo tou nivo. Zisteman, i enteresan ou'n dir sa, akoz pandan mwan Zen, i annan serten konplent ki'n fer avek lapolis e ki'n osi kopi kot medya, kot nou osi nou'n ganny enformen ki serten zofisye pe fer bann aksyon ki pa neseserman byen, swa zot pe abiz zot pouvwar, swa i annan ki dimoun in fer konplent pour dir, a, zofisye in tap mwan malapropo, i pa ti devret, in servi lafors an ekse. Zot in gannyen sa bann konplent, mon konnen, ki ou komanter lo la? Pa devret arive. Akoz excessive use of force i en keksoz ki nou montre dan nou bann sesyon. Ou bezwen mezir lafors ki ou pe servi e i bezwen en lafors ki pa pou fer en dimoun en keksoz. E ou might as well rod bann lezot mekanizm pour servi. Eski ou'n koze, eski i annan serten lapros ki ou'n servi, eski ou lapros ou menm ou ki'n instigate serten repons ouswa serten keksoz. Sanmenm sa mon ti pe dir depi taler, it comes from you, from ou. Ler dimoun i vwar ou, e ki mannyer, mannyer a mwan. I annan ki pou fer sa koule, i pou toultan vin ver negatif anver ou, me selman ou bezwen kit ou cool. Ou bezwen fer louvraz lapolis. E servi lafors ki pou restrain sa dimoun, pour kapab fer arestasyon, si i annan en arestasyon ki ou ti pe fer. E se sa, ou pa kapab pe tap en dimoun akoz tape, nou pa otorize dan lapolis. Sa ki bat en dimoun, assault en dimoun, mannyer nou term li, i pou ganny pran aksyon avek li. I bezwen account for son defo ki'n fer. E dan sa ka partikilye, se sa ki pe arive? Wi, nou pou pran, wi, nou'n pran, non, i annan ki pe ganny, ki nou'n fini recommend son interdiction, sa ki'n fer sa. Ke nou, sa i apply pour nenport ki dimoun. Zero tolerans, sa ve dir, ou pe dir. Wi, zero tolerans, akoz pandan ki lanket, nou fer en lanket zisteman pour gete egzakteman ki'n arive. E pandan sa letan lanket, si fodre ou ganny sispann, ou pou ganny sispann, interdicted, whatever, ou bezwen les lanket ganny fer, e nou bezwen fer lanket ki byen. E ki zis, ki fer, ki balans lo tou le de kote, akoz souvandfwa osi nou gannyen kot bann piblik i vin dir keksoz ki pa vre. Me sa i ganny dekouver atraver lanket. I balanse. Ou'n koz bokou lo formasyon, formasyon, formasyon e kalite formasyon. Me selman i annan sa lot kote, ki kalite zofisye nou pe rode? Eski nou pe rod kantite zofisye oubyen nou pe rod kalite zofisye? Akoz tandans lannen pase ki fer dimoun apre i denigre bann zofisye oubyen ensilte bann zofisye pour dir, ou konnen, zot napa, zot pa kalite, zot napa sa bagaz. Ou pe met lanfaz lo la letan ou pe koz lo formasyon? Definitivman, ou'n byen dir, nou met lanfaz lo la, nou pou bezwen gete ki kalite, i annan bann kriter ki nou servi zisteman pour zofisye antre dan lafors. E zot osi, apard zot bann requirements medikal, etcetera, zot bezwen pas devan en panel interview. E ou a dakor ek mwan pour dir, si ou pe antre dan lafors osi, nou get en pti pe ou record kriminel, etcetera. Nou pas en pti pe an zeneral lo en pti pe due diligence, lekel sa dimoun ki pe vin zwenn lafors, akoz lafors i en landrwa kot i annan disiplin. E ou pa kapab pran en dimoun ki napa disiplin pour antre dan lafors. Me nou pe met en kantite lanfaz lo la, e anefe, kalite dimoun, mon krwar mon'n mansyonn en pti pe pli boner, nou'n attract ase bon kalite aplikan pour lapolis. E parey mon'n dir, bann dimoun ki'n vin avek serten nivo ledikasyon e serten nivo konportman, ziska prezan ki nou vwar pour dir pe al dan bon direksyon e nou ekspekte kontinyen dan sa laliny. E bon, nou pe koz formasyon Grande Bretagne? Oh, wi, akoz si ou nonm mwan, mon viz ver Langleter, si ou demann mwan, akoz ler mon mazin policing, mwan se Langleter, Angle. Akoz? Wi, be kot in ganny sourse e ankor pe kontinyen devlope. Parey mon dir, Angle in koloniz nou, in kit en pe keksoz ek nou, me pa neseserman ki nou, nou'n bouze avek, nou'n plito reste parey nou ete, nou'n bouz tou some level, parey mon dir taler, i annan bann devlopman ki'n ganny fer, i annan bann bon keksoz, me selman Angle in viz en pti pe ver teknolozi osi, ki nou bezwen viz ver sa, nou osi, nou annan serten keksoz ki nou bezwen fer pour nou met lapolis, nou kontribisyon imen avek kontribisyon ki teknolozi kapab fer pour nou anmenn lafors lo sa next level e fer tou dimoun satisfe si ou le. Msye Komisyoner, lot keksoz ki mon krwar ki piblik Seselwa ti en pti pe retisan pour aksepte, se etranze dan lafors lapolis, i annan serten issue ki'n arive, nou bezwen admet ki zot pa neseserman tro ganny aksepte par piblik Seselwa. Ki mannyer i ete sitiasyon an se moman an term etranze dan lafors? Etranze dan lafors, right now, non, akoz ou'n mansyonn Sidafriken, mon pa neseserman annan issues, me Sidafriken i reste nou enn ki pe travay avek nou. Apre osi, nou annan en group Nepale ki pe travay avek nou, annan serten, zot ganny baze dan serten louvraz, annan serten louvraz ki zot fer dan patrol, si ou le, bann sipor ki zot donn bann Seselwa. E bann Nepale, zisteman, petet nou pou redwir, reduce in size, akoz nou anvi Seselwa i bouze, i pran sa bann pozisyon. E eventually, nou pou gete kwa ki, lekel ki lekel, e as zot kontra i fini, nou pou bezwen pa fer lezot al dan zot pei. E Seselwa i take up sa bann responsabilite ki zot ti pe fer. OK. En lot size ki mon konnen i toultan a la une, parey nou pou dir, de trwa lannen pase, i annan bann ka tre partikilye ki'n ganny latansyon piblik. Nou a mazin koksis ki ti ganny trouve kot lotel ansyen H Resort, sa letan kot ti pe konstri, i annan sa zafer syndicate, nou a rapel, pa bokou letan pase, lezo imen ki'n aparet de trwa landrwa en pti pe partou, i annan osi disparisyon, nou'n tann de ka ki ziska la pa ankor rezoud, Mervin Asba, Peter Zoe. Ki update lo sa bann ka? Wi, nou ti ganny en pe issues avek bann lezo, bann koksis en pe partou, dan bann landrwa ki zot, sirtou kot bann legliz Katolik ki zot ti pe mete. E in fer nou travay en bon pti pe lo la, i annan en bon pe dokimantasyon ki lapolis in fer zisteman akoz sa bann lezo e ki motiv par deryer ki ziska prezan nou ankor pe esey solve sa bann puzzle ki pa ankor ganny solve. E akoz legliz Katolik an partikilye, ou konnen, akoz bann landrwa spesifik, tousala nou'n take stock of. E sa bann lezo, si ou le, ti ganny preliminerman ganny fer, ganny analize, si ou le, par nou forensic pathologist isi menm. Apre, sirman, i annan ki ti ganny, i annan koksis ki ganny anvoye Sid Afrik. E ziska prezan, nou napa okenn, napa nanryen konkliziv ki'n vini pour dir, nou annan ki outstanding, by the way, ki ankor Sid Afrik. Mon krwar nou annan en koksis Sid Afrik. Me whereas sa ki Moris, napa nanryen ki konkliziv, nou annan ankor plis per bann rezilta serten. Even bann ki'n ganny anmase lo lans ki nou ankor plis per rezilta Moris akoz lockdown in vin, Sil Moris i ankor anba lockdown. E rezilta in pare, nou ankor pe zis espere pour zot ouver zot border pour nou kapab al serse, akoz sa bann keksoz koumsa pa ganny ni lo telefonn, ni dan email, ni pour dir anvoy en Morisyen ki pe vin Sesel pour anmennen pour ou, akoz nou prezerve sa, sa ki'n hand over, i al take over li menm li. Ok. Pour levidans apre ankor, pour prezervasyon levidans, et cetera. Maintain sa chain of evidence. E sa de dimoun disparet? Sa de dimoun ki'n disparet, zisteman, case i ankor ouver, by the way, nou pa ankor come up avek okenn nanryen ki konkliziv, me si zanmen i annan keksoz ki vini, nou pou fer follow up lo la, i malere pour sa bann dimoun ki ankor petet i anvi en closure, i anvi konnen kwa ki'n arive. Nou osi nou santi parey akoz nou pa ankor kapab, dan nou kapasite la, vin avek en larepons pozitiv pour zot. Me selman, i annan serten keksoz ki Seselwa ti pe rode, ki zisteman lapolis pe fer serten keksoz, serten travay lo la ki, par egzanp, yer nou'n donn en interview lo sa sitiasyon. Wi, wi. As ki nou gannyen, si i ankor sansib, parey la i ankor sansib, nou donn minimum. Ouswa i annan keksoz ki nou pa kapab reveal, nou pa neseserman kasyet pour de dimoun i ganny sa byen. It is everywhere. It's like that. Ou met li an domenn piblik, taler ou perdi tou. Ou bezwen kit li, akoz pour sa fanmir, nou annan en fanmir ki par deryer sa bann keksoz, si konsern zot dimoun. Nou pa kapab zis in the open, dir, non, non, sa, nou pe fer sa, ouswa la, la, apre, finalman, ou pa ankor ganny ase, ou bezwen ganny ase dan ou lasyet avan ou partaze. Sa ve dir ki ou pou dir bann kritik ki dir, ou konnen lefe ki pran tou sa letan, sirtou sa sitiasyon koksis, syndicate, ensi de swit, me disparisyon, i demontre en pti pe lenkonpetans lafors lapolis, ki zot pa neseserman pe rann kont. Non, mwan, mon krwar piblik, mon krwar ler ou koze, parey la mon pe koze, zot devret konpran pour dir mon pe dir zot sa ki nou annan e kwa ki nou pe fer. Nou osi annan serten ka, par egzanp, nou annan serten ka ki nou ti'n fini fer laranzman pour expert sorti Sid Afrik, nou'n fini organiz lotel, everything, tiket avyon, whatever. Covid i tap nou, zis pandan bann letan ki bann dimoun pou vini, Sid Afrik i fermen. Nou pa'n kapab. Nou ankor plis pe riske la. I annan serten keksoz ki an deor nou kapasite. Ouswa an deor kwa ki nou kapab fer. Nou, par egzanp, Moris, ler nou anvoy nou exhibit, i al dan en queue li. Napa en bout ki dir sa pour Sesel ler zot vini. Ou konnen Moris i pli gran ki nou, i annan en kantite. E ler nou donn zot nou exhibit, zot pran sa pour nou, zot fer sa pour nou, e nou bezwen esper zot pour donnen. E ler zot pa donnen, nou pa dir nou pe demande, be nou demande nou. Konnen, nou kontak telefonn, nou demann zot ki mannyer i ete, in pare, nou ankor bezwen espere ankor dan, ou konnen, bann sitiasyon koumsa. Nou fer, nou akoz, mon a dir ou en keksoz, Patsy, nou napa nanryen ki nou perdi ladan, kote nou anvi gannyen, nou anvi bann dimoun i ganny zot bann rezilta, zot bann larepons. Nou osi, nou ti a kontan, akoz nou osi nou kapab tonm dan en sitiasyon parey. Napa nanryen malis, akoz nou pou fer. Ok. Se sa. Msye Komisyoner, lalit kont drog, ou a dir sa lannen, letan lannen in konmanse, nou konmans avek en lelan, akoz preske tou le mwan nou pe tann bann larestasyon, dimoun avek drog. E komanter se ki, eski nou pa'n fail, sirtou ANB, eski nou pa vwar li, like, in fail, i pa pe akonpli son manda? Mon'n dir en keksoz taler, ler nou fer en keksoz, nou bezwen maintain son consistency, konmsi nou bezwen kit keksoz an mars toukou, kit masin an lwile, me souvandfwa, i parey letan, i annan letan ki bon, i annan letan ki pa bon. E si ou demann mwan, ANB in fer en pe travay, en bon pe travay in fer, me nou kapab fer plis. Nou kapab fer. Kwa ki anpes nou fer plis? Non, me i depan lo komitman dimoun osi. Mon pa pou blanm personn a mon avi, me selman sa ki ganny blanmen la, i santi sa ki pa pe fer ase, parey mon'n dir taler. Si i pa pe get involved, ouswa i dan lapolis pareyman, si dan nenport ki louvraz osi, si sa dimoun i pa pe get on board, i pa pe travay pour sa lorganizasyon, then nou might as well be gete eski sa dimoun i devret la. Ou pe konpran mwan? Nou bezwen gete, nou devret pe kit sa tempo. Alegasyon koripsyon, akoz menm Prezidan Ramkalawan in lans warning pour dir, be koripsyon, alegasyon koripsyon dan ANB pa pou ganny tolere. Ou krwar i annan koripsyon? Be koripsyon i partou. Si ou demann mwan, i partou. Koripsyon i partou e... Konman nou adres li sa enn la? Be nou bezwen pran aksyon akoz mon'n fer sorti en lanons mwan. Si i annan dimoun ki konnen, bomaten mon'n fer lot serten lanons ankor avek en serten group. Si i annan dimoun ki konnen pour dir i annan serten dimoun pe melanz li, ouswa i annan levidans, serten levidans, vin devan, akoz nou pa pou les pase bann keksoz nou. E nou osi, i annan serten travay nou pe fer nou internally. Si nou come up avek serten levidans ki montre lasosyasyon serten dimoun, ankor enn fwa, ou nivo o, ou nivo ba, nou pou pran aksyon avek pareyman. Either ou la, ouswa ou pa devret la. Be, ankor enn fwa, en lanons mon lanse la. Si i annan dimoun ki konnen i pa pe travay pour lorganizasyon, be it ANB ouswa lapolis, pa son landrwa. Toulede landrwa pa pour li. I pou bezwen bouze akoz tarnishing repitasyon nou bezwen arete. Nou'n fini la, nou'n fatige avek. Tarnish repitasyon lapolis, tarnish repitasyon en lorganizasyon parey ANB, ki'n fer sitan byen dan serten letan lannen. Nou pa kapab kontinyen, nou pa kapab tolere. Nou pou pran aksyon e lapolis pou pran aksyon, nou pou fer lanket parey, ankor enn fwa. Si sa ki fodre al kot Anti-Corruption Commission, nou pou fer ale. Nou pou fer lanket a tou nivo e nou pou pran aksyon, e sa ki pa fodre la pa pou la. Eski ou krwar i annan serten politisyen ki pe propoze ki ANB i devret en lorganizasyon separe avek lapolis? Eski ou krwar sa pou ede? Ou krwar i en bon ide? Si, mon annan en plan pour ANB ki a ganny devwale, me i tou depan ki mannyer loptik sa dimoun pe vwar. Mon konnen i annan serten pei, wi, en bon pe pei Lafrik, i annan son Commissioner for Drugs, i separe. Zot operate an izolasyon avek lapolis. Petet zot annan serten koneksyon in terms of sipor, lot, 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 me selman zot operate as an entity. I ti en entity oparavan. NDEA, ti NDEA, apre in merge 2017, tar 2017 in merge to form one under the police. E napa nanryen ki dir pa pou marse. Me selman fodre annan en plan solid, be nou annan en plan ki nou pou vin avek sirman, nou pa devwal ou plan. OK. Ou ava anonse byento. I ava vini, wi, zot ava konnen kwa ki pe arive avek ANB. La toultan dimoun i dir, ou konnen, dan sa bann pozisyon koumsa, sa bann o zofisye, zot tou zot konnen lekel bann Escobar. Personnelman, ou konnen lekel bann Escobar Sesel? Be, nou tou nou annan serten non ki nou konnen, serten dimoun ki nou konnen. Mwan, eksepte mwan. Mwan, si mon konn serten dimoun, si mon konn li, i konnen li, mon pe travay lo li, nou pe fer travay lo li. Ou pe konpran mwan la? Me mon anvi osi lezot dimoun vini, vin dir nou lekel sa bann dimoun. I en sipor tou an menm tan. I pa vedir bann zofisye lapolis pa konnen. Non, non, ta travay nou pe fer internally, parey mon'n dir ou. Mwan sa ki mon konnen, nou pe travay lo la. E si tou dimoun i vini, i anmennen. Akoz ki, mon a dir ou en pti keksoz, Patrice, tan ki nou les sa bann dimoun, nou konnen i pe fer sa, ouswa nou dir i konmans antre ladan, li konmans deal, parey nou langaz i dir, i konmans sa li. Be, anmenn sa devan. Nou anpes li etabli son ground pour fer li vin pli solid, apre i vin pli difisil, ouswa ou bezwen servi plis resours pour derasin sa rasin. Be pran li konman i ankor plat anler la, si nou konnen i pe fer serten keksoz. Annou, akoz i en concerted effort, sa i pa zis pour lapolis tousel. I en zafer ki tou dimoun i bezwen annan en rol pour zwe, i annan en par ladan sa problenm Seselwa la, drog la, i problenm tou dimoun. Ki ou panse lo komanter Prezidan lannen pase ler i dir pour negosye avek bann drug dealers, ou krwar ti en bon ide, ti en bon komanter sa? Mon pa pou dir i en move komanter, me i en lokazyon pour drug dealers or whoever, sa i encompass everything sa, i en lokazyon pour drug dealers ouswa whoever i annan knowledge de bann tranzaksyon drog, en fwa pour tou vin devan. Petet ti en avenue ki in pran pour fer sir ki dimoun ase, ki mannyer mon kapab dir sa, en avenue ase, donn zot letan, donn zot sans. En letan pour, ouswa en lepok pour vin devan, pour aret fer li, or vin devan, dir whatever, nou end the chapter. Bann ki ladan. Akoz mon krwar sa, parey mon'n dir, i en problenm tou dimoun e i en scourge pour lasosyete akoz i anmenn bokou soufrans, i annan bokou ekonomikman pei i depanse en kantite lo la. Akoz i annan en ta dimoun ki malad, i annan en ta dimoun ki annan problenm, i annan en ta problenm sosyal, i annan en ta fanmir kase, i annan lanmor. Mon wish statistik ti ganny garde pour bann dimoun ki drug related death, bann zafer koumsa. E mon garanti i annan dimoun ki'n pass away akoz drog, ouswa overdose, et cetera. Ou tann dir, me lefe i reste, i en malez pour lasosyete, i en problenm ki, i en move rasin ki dan sa later, ou konpran, ki bezwen ganny detere. Mon pa konnen, mon brile, ou vid en kemikal konmsi fer ale sa drog. Msye Komisyoner, pa reste nou bokou letan, me selman sa enn en pti pe pertinan akoz tanzantan i monte ki dan lepase in toultan annan lenterferans politik dan lapolis. Eski ou okouran sa e dan ou lapros travay ou, ki mannyer ou pou ete? Eski ou pou les lenterferans politik? Dan mon letan la, non. Mon pa pou les arive. Mon pa'n witness sa. Mon pa'n witness sa si oule pandan sa bann letan ki mon'n la. E mon pe fer sir, mon'n ganny nominen pour Commissioner of Police. Kouler pa fer diferans pour mwan. Mon travay i drwat, mon annan en lanmour pour Seselwa, mon annan en lanmour pour sa travay ki mon fer, e mon fer sir ki politik, mon pa'n tann politik, mon lo dernyen rer la, mon pe dir, mon osi mon'n tande bann issues politik lot, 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 me mon pa'n tande la, e mon fer sir ki pa ni ganny kree la, ouswa ganny entegre dan okenn dimansyon, dan okenn mannyer dan mon travay ki mon fer. Akoz mwan, mon pou bezwen rann en larepons pep Seselwa. E sa larepons i en keksoz ki mon enparsyal, e mon travay drwat, e mon pa get ni kouler, ni ou larelizyon, ni nanryen. Mwan, en Seselwa, i en Seselwa pour mwan, as en Seselwa. Se sa mon travay, se sa mon reasir dimoun pour dir, pa bezwen mazin politik dan mon sistenm. Pour mwan, non. E si i annan mon travayer ki pe fer sa, si i annan okenn zofisye lapolis ki pe fer sa, i pa pou son landrwa ankor en fwa. Pa pou tolere. Non, non, pa pou tolere. E finalman, koz bokou lo formasyon, byensir ou fason travay, lafason proaktiv. Si ti annan en mesaz ou pou dir avek ou bann zofisye la aswar ki pe ekoute ou, e osi piblik Seselwa ki mon konnen ou bezwen zot sipor, nou bezwen sipor piblik Seselwa zisteman pour lafors lapolis kapab marse, ki mesaz ou ti pou annan pour sa de group? Bon, pour lapolis, nou annan en ta travay pour nou al fer la. Nou deza konmans pran en bon semen. Mon annan en bon pe, annefe, depi avan mon ganny konfirmen. Ti annan bann bon komanter, en pe, i annan ki ti move, me ti annan ki ti montre ou pour dir dimoun ti pe konmans analiz en pti pe what's happening dan lapolis, kwa ki pe ganny fer, et cetera. Entervansyon bann gard, zot langazman en pti pe, pa tou, me ou kapab mazinen pour dir plis ti a pe angaze, akoz i annan serten keksoz ki pe ganny fer la, ki montre en pe keksoz pozitif, ki montre lalimyer devan laba. E mon pou dir zot kontinyen avek sa bon travay ki zot pe fer. Bann ki pe fer sa bann roadblock, ki pe fer en kantite lefe, kontinyen fer li, zis mazin lapros i enportan dan nou travay ki nou pe fer. Mazin sa respe, mazin disiplin, tousala i mars ansanm. E mazinen pour dir, ankor en fwa, sa servis ki nou pe donnen, se sa nou product. Nou kliyan se sa bann dimoun. Nou product se sa servis, kalite servis ki nou donnen. Si nou servis pa byen, ki vedir ki nou prodwi pa bon. e piblik pa pou satisfe. Zot pa pou war sa diferans. Sa diferans se improve nou servis, definitivman. Nou bezwen vin pli profesyonnel. Bann gard, mon konnen zot pe tann mwan la. Mon depan en kantite lo zot, Seselwa i depan en kantite lo zot, zot lorganizasyon i depan en kantite lo zot, e lorganizasyon i konnen pour dir zot form parti, i konnen annan zot, e travay, travay, e travay. Pour piblik, nou anvi bridge sa gap ek zot. Nou anvi zot konnen pour dir nou depan en kantite lo zot, nou anvi zot konnen pour dir san zot, kantite trwa kar nou case pa pou ganny detekte, nou anvi zot konnen pour dir zot nou partner dan sa lager ki nou pe lager, nou anvi fer zot konnen pour dir nou pa kapab fer bokou san zot. Se sa. E mon ti a kontan sa gap i ganny bridge, e mon asir zot pour dir nou pou travay ver rebuild sa trust ki ti annan oparavan, ki kekfwa in glis en pti gin, nou pou remet lipye ater for solid. Bann gard ek leksperyans ki'n retire, mon a profit la ankor en pti bout, se nou pou bezwen zot leksperyans. Tanzantan nou pou tap zot laport, nou pou demann zot en pti servis, bann area ki nou konnen zot bon ladan. Pa pe fer zot retournen, ou? Non, me zot pou ale vini si ou le, vin donn nou sa ki zot konnen, nou pa pou zet zot. Nou anvi montre zot pour dir nou apresye zot servis pandan tou sa lannen. E why not, zot vin partaz en pti pe ek bann zenn, fer zot konpran en pti pe ki mannyer ti ete dan lepase. I ed moral sa, i ed ou. Mersi bokou, Msye Ted Barbe, nouvo Komisyoner Lapolis. Nou byen apresye sa konversasyon. Mersi bokou osi, Patsy. Mon byen kontan mon ganny sa pti loportinite. I hope mon nobou move en pti pe bann lespri Seselwa. Fer zot konpran pour dir lapolis i la pour tou dimoun. E mon anvi medya osi konnen pour dir lapolis i travay ek medya e nou bezwen medya. Mersi bokou pour tou sa ki zot fer pour nou. Mersi. Mersi. Vwala, avek nou ozordi dan Tête à Tête, sete nouvo Komisyoner Lapolis, Msye Ted Barbe. Mon swete sa enn progranm in enteres ou. Mersi pour gard latansyon, mersi pour reste a lekout. Nou ava donn randevou lendi prosen pour en lot size. Orevwar.